ХӀара хӀума лелош болу нах, шу шаьш хьакхоьллина долу АллахӀах шу кхера а кхерий. Оцу нанаса оцу шен берана делхош долуш долу дог, цо Ӏенош долу тӀадамаш шуна дага а ца догӀу те? Шу кийра дегнаш даа дуй, шу кийра дегнаш детта а лой те? Ма инзар хӀума ду-кх хӀара ойла йича, шу Делах кхера а кхерий, хӀей нах. АллахӀах кхератах, АллахӀас шуьга хеттур долуш хӀуманаш ду шуна хӀорш. Шу бакъо яц шуна АллахӀас магийнарг, цунна ца маго. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аьлла: нана бера а къастийнарг къемат дийнахь шена везаш волчух къастор ма ву. Иза хӀун бахар ду, хьуна уггара а дезаш долу адамах хьо къастор ву хьуна кхана догӀур долу къематаш дийна. Кхераме хӀума ду шуна хӀара. ВаллахӀи, бакъо ма яц. И нана иштта хьийзо, оцу нанага и бер ца гайта, и нана оцу шен берана йоьлхе, валлахӀи, бакъо ма яц.